Ну, да. Мышық тамыры валериана тамырынан топырақтан бошотылып қазылып. Маман органик кооперативінің биофермері Өмірбаев Қанебек. Қанебекова өзінің жүрген інісі Айбек Мырзаның қаласында. 55 соткаға кіші жақсы шықса қанша күнде бүтірсе болады? Бір жұма. Bir cumada tarlar kişiye yarasa, ikisiye yarasa, muskütüne yarasa olup var. Bir yıl kırıldık mı çıksa uğrayay, nakarırak. Yazın dağı sıkmına, cahı dağı sıktık. Şu an ısık çağıp geçse de tamırlar mayla. Bu da yarası mı yani, burası hem. İlim gegin yerce ötse gibi o zaman. İçi yabdan or, güğöndükü, jalbırağıncılar, yesit, cüyt. Bu yıl deyip söz, valerik ayta vatta, 2000'den voltur deyip güğöndü. Кескен 6 сомдан болып тұрды өзі. Жоғаны қапалғанын, қазығаны қанша екенін шо білмен тақ. 1000 дейтке, 15 000 деп отырды арғандай дайым. Бір қапалғын трактистерін өзін оғыздан ұққан жоқ мұнан. Сондай да отырды. Ем тұрды айым ұстасы ор. Сасында. Ем растадасы болғандар өзілері, растадасын отыру ұзды ке. Өресіміз әсін 100 сом өтейін болды жазында сату алышты. Кеше жалдағанда 1000 сом 1,5-ға чейін шықты жазында тұрғызғанда. Отосу, суғаты, соның бәрін істеп келгені шо. Бүртеу ақшаға айланады екен, қаздырғаны, күйдіргені, кестіргені, жуғандары ғой өзінің жұмыстарылар. Нім болса ол қату қармалып алады екен, ажырамай түре береді екен. Егер топырақ құрғақ болса, ондай нім болса жабысып қалады екен, неме қылып қату шапташып. На бұрындағы күй атсады, тазалдырағы неметкенде әтсе. Дега қалтекменен күйшіп, сабақтарын жүрі атсады да. Бірінші қазат, қапалқы бінен қазат, айрыменен күйіп, мұрду. Тамырдың арасында тапырақты бошот үшін қалтекменен күйіп, бошоту алып, сабақтарын жүрі атсады да. Егер сабақтарын жүрі атпаса, 2-3 күнің ішінде сабақ тамырды теретіп етті, қарартып. Өйінші үшінде алып кетіп өтті, сабағынан тамырды адыратып, үшіндай ойынша. Андан кейін үйгі орғанда кесілет, жарып-жарып, мұ арасындағы тамырды сөңгіліктің түйіндегі топырақтар түшет, жуғанға оңай олытты, жуғанда да тамырдың арасында топырақтар түшет, таза олытты. Оны тазалау алып тұр онан. Тамырлардың сөңгіліктерін жарып-жарып кесілет, кескенде өзінің ықмасы бар. Туырап кеспейді, жарып-жарып кесілетті сөңгіліктерден ше. Туырап кескенде майда тамырлады чатырап кетеді, китлап деп олып қалады, чатырам олып. Ондан кейін жүйт, ондан кейін құрғатылады. Бұйыл қысықтыға қараша тамырлары өте чоңой болып тұр. Майдарақ ортада әмі, жылдағыға салыстырмалы. Бұрақ шүгір ұшығадағы. Маман айлының Валериана таласында. Айбек Мырза Маман органик кооперативінің мүшесі, биофермері. Бұл жерінің аянты негізі 50 сотыға шамалайды. Осы беденің орды болсы да бұл тұр. Ештеге 5 жыл беде жатқан орынға сепкіміз. Осы мысалы башқа жерге сепкен, нық жер болып қалса да мысалы қату олып, өзіне да емі олып бақтам. Қату бұл жерге кетсеміз де жер болды. Осы беденің орнына жақсы болып. Тамыры да кішіне чоңырақ болады бергі жерлігі. Құдайдан біл ашып қалды ғой мен. Себілгеннен кейін отолы түптеледі. Суыны көп талап қылады да, үш жолы отолды. Түптегенде бір жолы түптетіп қалғанын қолменен да, бетменменен отолы түптеп кетеді. Аз біз өзінің қапалқасы бар дейді, негізі. Анан бізге алу келдік. Анан біз аз жаңа картошка қазған әлі қапалқамен қазылады, бірінші. Аңдан кейін топырағымен әлі түшетті. Әлен түстеліне топырағымен әлі түшкенден кейін. Аңдан кейін бір сирі айрыменен, че қолменен топырағын аза еметі алып, күйіп алып, аңдан сабағын жұлып, аңдан тұшқар дағы күйіп, толық тамыр әлі қалады. Ну, все, я жду там, позавтра, позавтра, почти.
Қанша жақсы гүлсе, жуысы жеңіл болады ка? Мысалы, кескенде де топырақ көп аз шығады. Қорыңда толып қалды топырақ. Ана қайра жүктөмөй ушундай болот бай? Сөз, эми түшүндүм. Бүткүн сасалат турбай, э? Бул кубат болот бай бул техника. Ата тиги объёмучу, ичиндеги объёму канча поток дегенизде? А, бункергеби? Бункерге. Тетиги бункерине где-то 500 кг адат бар. 500 кг адат, э? 500 кг. Ушундай техника болсо айылда бизге бирөө эле жетет эле. Тетиги сентябрдын 20-сынан баштасак, октябрдын 20-сына чейин уже мындай трактор болсо, бүтүрүп алса болот да. Бир айылды. Айдан бир 5-6 казып жүрөт. Ошол ито жетишпей жатат. Мул да келди, анан бул да бар. Бул 35 000 алса, бул канча алып атат бир гектарына кызмат? 12 000. 12 000. Бул бирок мынтип казып эле таштап кетет да, болду. Тигинде жыйнап күйүп бербейт да. Ал күйдүрүш керек, күйдүргөндөн кесиш керек. Анан кайра жууш керек, толтура жумушу. Аракет кылып көрөлөм да эмиге. Көрдүңөр да, сонун экен. Жакшы. Аябай жеңил.